E Dr. Horacio E. Oduber Hospital a scoge Dia di Enfermeria pa anuncia su empleado di luna di mei 2016. Esta Nel Mirza Oduber. Hustamente riba dia cu ta celebra establecimento di profesion di enfermeria y ta conmemora e bida di e prome nurse, esta Florence Nightingale. Asina un enfermero moderno cu tambe ta ta vigila e calidad den su departamento y ta e motor tras di introduccion di varios elemento di innovacion riba e seccion aki como empleado di luna. Nel Mirza Oduber ta tipifica e sorto di persona cu Florence Nightingale tabata, ta accesibel pa su pashent, cariñoso, hopi dedica na su pashent. E un persona serio, den un trabou y nunca ta bay traha rabia. E tin 6 aña trahando na Dr. Horacio E. Oduber Hospital y ta trahando den diferente departamento. El a keda hopi sorprendi y emociona cu e honor cu e tabata nomina y a gana. Nan ta conmemora tambe cu tanto aña pasa Florence Nightingale a cuminsa cu e movimento di nursing. Florence Nightingale tabata un señora cu tabata hopi accesibel pa hende, hopi cariñoso, anto p'esey el a cuminsa cu ne. Nel mes ta tipifica e sorto di hende ey. E un persona hopi accesibel, hopi hopi dedica na su pashent, serio. Tin tur aña cu mi a traha cu Nelmisa, nunca m'a wak'e bin un dia rabia na trabou. Semper tin un smile, mas nem por mesmo e ta hopi emocional ora cu nos a scoge como empleado di luna. Wow, esey ta un sorpresa hopi grandi, mi no a verwacht at all. Ta un shock, mi ta sinti hopi contento, si. Ta great pa sinti cu bo coleganan ta balora e trabou cu bo ta haci. Anto, cu nan ta contento cu e trabou cu bo ta haci, nan hunto cu nan. Anto, esey ta asina mi toch, duna mi mas gana pa sigui traha. Anto, sigui bay dilanti, sigui siña y sigui traha pa mi pashent hunto cu mi coleganan. E departamento unda e empleado di luna ta trahando actualmente ta mira diferente operacion tur dia y ta gusta cu e ta siña hopi cos. E experiencia ta diferente. El a comenta tambe cu e no a spera e reconocimento cu ta mustra cu su coleganan ta balora e trabou cu e ta haci hunto cu nan. Un reconocimento asina ta duna mas gana di sigui traha, sigui siña hunto cu su coleganan y nan bienestar di nan pashent.